pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:07. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, Aldaw in Huwebes. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta enot sa lado lokal. Nasa linya si Sir Al Armario. Sir Al, maray na hapon. Ikinakaugma kan mga taga-southern part kan Legazpi an padago sa pagburotuan in mga negosyo lalo digdi sa barangay Taysan. Ini pagkatapos na manotoran an pagburotuan na nin mga gasoline station asin saradit na negosyo. Kung saan ang barangay Taysan nagiging may bug na talaga ang populasyon dahil sa pagdakol kan mga residensya hali sa iba-ibang lugar. Inot naman na ipigapahayag kan na nagkabir ang mga opisyal digdi sa syudad ng Legazpi na talagang ang Taysan maswerte dahil dakol na mga proyekto ang nakaamba digdi. Sharing kan pag-develop kan sa Udan asin iba pang mga proyekto sa eskwelahan asin barangay kon kaya ipigapasalamat na ini kan mga residentes bako sana sa Taysan kundi sa mga iba pang mga residentes digdi sa southern part kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Salamat, Sir Al. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Mantinido pong makusog ang ekonomiya kan nasyon sa taong 2024, siguro ini sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa report ni PSA Chief National Statistician Undersecretary Dennis Mapa, nagrambong sa 5.6% ang kabilugan na ekonomiya kan nasyon kan 2024, makaliis na mairehistro ang 5.2% gross domestic product o GDP sa nasyon kan ultimong quarter kan nasabing taon. Nairehistro naman sa 7.6% ang gross national income mantang naglangkaw sa 26.1% ang net primary income para sa kabilugan na taong 2024. Kaibahan sa nakaambag sa pagrambong kan economic performance ang services sector na may 4.1%, asin sektor kan industriya na may 1.6%. Sigun man kay National Economic and Development Authority o NEDA Undersecretary Rosemary Edilion, mantinidong resilient ang ekonomiya kan nasyon sa ibong kan mga agyat na pigkakahampang lalo na sa agriculture sector. Mas kinakapos sa 2024 GDP sa government target na 6 hanggang 6.5%, laog pa ang Pilipinas bilang ikatulo sa fast-growing economy sa Southeast Asia na nagsunod sa Vietnam asin China. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa iba pa niya itong bareta, nahadit ang Commission on Audit
o COA naan 152 million pesos na kantidad nin mga ultra low temperature freezer na binakal kan gobyerno para sa COVID-19 vaccination program ang nasa peligrong masayang. Base sa special audit na ginibok poon kan Mayo 2023 sagkod Enero 2024 sa National Vaccination Drive kontra sa COVID-19, pinag-unambitan kan COA na ang nagkapirang ultra low temperature freezer ang mantinidong daipi gagamit. Sa 243 na freezer na nasa marhay na kondisyon kan Hulyo 2024, 166 ang binakal kan gobyerno mantang ang natatada ang hali sa mga donor. Ginamit ang mga equipment para sarayan nin mga partikular na bakuna para sa COVID-19, lalo na ang tatak na Pfizer BioNTech na kaipuan mantineron sa mga temperaturang hali sa negative 90 degrees Celsius sagkod negative 90 degrees Celsius. Dagdag na bareta sa lado lokal, nasa linya si Sir Jomar Bien. Sir Jomar, maray na hapon. Salamat Joshua sa mga dagdag na bareta na mamomonitor ng unyan ang mga importanteng mga pangyayari sa kapalibutan kan Barangay San Carlos, kan Tabaco City. Ini matapos na 10 units ng CCTV cameras ang pinag-instalar sa mga estratehikong lugar sa nasabing barangay. Kaya ba ang arani sa covered court, sa barangay hall, sa mga intersection at iba pang lugar. Susong sa informasyon na nakuha kan DCGB News, ang 10 units na CCTV cameras na ini iyon ipinagtao kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa naunang bita na barangay sa paagi kan City Assistance Subsidy for Barangays. Nagkakantidad ng 200,000 pesos ang naunang bita na mga units na ipinag-instalar sa naunang bita na barangay. Uli kay ni kampantinaan mga barangay official kan Barangay San Carlos, kan Tabaco na mamomonitor rinda asin mababantayan ang lugar dahilan sa mga CCTV cameras na nakaisolar sa mga estratehikong lugar sa Taindang Barangay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Sir Jomar Bien. Mga tugang sa iba pa niyatong mga bareta, nagkasundo ang mga senador na ipag-oktaba sa Oktubre 13, 2025 ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kaya BARM elections. Sanabi ni Senador J.V. Ejercito, Chairman kan Committee on Local Government na inot ng ipigbusol sa August 11, 2025 ang BARM elections. Alagad nagdesisyon na iatras pa ini ng 2 bulan para mas mapagandaan kan COMELEC asin iba pang ahensya kan gobyerno ang nasabing eleksyon. Sigun kay Ejercito, ang masunod na eleksyon sa BARM ang isasabay sa 2028 national elections asin gigibuhon ini kada 3 taon. Sinabi pa ni Ejercito na dahil na kaipuhan ang sertipikasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang urgent and propestong BARM elections postponement dahil nakapasar na ini sa second reading. Sa ibong kanday na kaipuan ang certification, ang mensahe kan Malacanang kung gura no kaimportante ang propesto. Matapos kaini, isasalang naman ini sa third and final reading sa Lunes, sa kaini isusumitir sa Malacanang para sa pagpirma ni Presidente Marcos. Bareta sa lado lokal, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief G, maray na hapon. Finalize ngunya na pagkahapon ang rota kan exposure travel kan ADT2 sa lindong ni Mayor Kaloy Baldo bilang presidente kan Area Development Team kan 2nd District Albay. South Korea ang target kan grupo kung saan na mahali ang mga ini sa Pebrero 13 mauruli Pebrero 18. Sa South Korea na ang mga mairiba maslibrar kan na Valentine's Day kung saan sigun kay ADT2 President Kaloy Baldo first time ini sa sayang turno na mag-travel ang katuyuhan makadiscovery in mga best practices, mga ideya may kinaraman sa good governance, mga ideya sa pagpauswag ng ekonomiya at turismo na siniba-iba pang aspeto nin pagpapasinso nin sarong lokalidad. Positibo ang response kan mga members kan ADT kung sa indakol ang mairiba sa travel mantang sinabi ni Mayor Kaloy Baldo ang expenses kay ni
sagot kan ADT. An ADT2 kumpuesto kan Kamalig, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, asin syudad ni Legazpi. Matatandaan kay ito kulangan mga aktibidades kan ADT kan 2nd District alagad sa ngunya sa turno na Mayor Baldo. Pigaktibar niya ini kung saan an out of countries travel poon sa na ini kan mga puturong plano kan nasabing grupo. Ang pagluwas na ini kan sa ibang nasyon kan ADT bako sa naman ini magurugma, magliwaliw kundi an makatiponin mga ideya, mga bagay-bagay na pwedeng adaptaron sa mga respetibong area of responsibility kan lambang mga lokal na opisyal na kaiba sa travel. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niyang bareta sa lado nasyonal. Pasado na po sa ikaduwang pagbasa kan Kamara de Representantes ang propuesto na mataonin 500,000 pesos na multa sa mga nuisance candidate o mga kandidatong sawong-sawong. Ang House Bill 11317 na may amyendar sa Omnibus Election Code of the Philippines o Batas Pambansa 881 ang inaprubahan sa paagi kan voice voting sa sesyon kan Martes nin Banggi. Aamyendaran kay ni ang definisyon kan nuisance candidate asin isasabay na ang mga individual na nagsuunad nin Certificates of Candidacy o COC. Sa presenting lay, ang definisyon kan nuisance candidate iyo ang mga individual na nagsumitir nin COC para rauton ang proseso kan eleksyon magdaranin pagkalibong sa mga botante dahil sa pagkakapareho nin pangaran o kaya apelyido kay ni sa ibang kandidato asin iba pang paagi na nagpapahiling nin wara nin intensyon na magdalagan sa nasabing pwesto. Ang mga mapapatunayan na guilty iyo ang pagbumultahon nin 500,000 pesos kan Commission on Elections o COMELEC. Mientras tanto, nagkondukta nin surprise inspection ang PNP Highway Patrol Group sa Marilake Highway sa Tanay Rizal para day na motro ang nangyayaring disgrasya sa mga motorista. Sigon kay HPG Officer in Charge, Police Brigadier General Eliazar Mata, obheto kaining mapag-adalan ang deployment kan HPG personnel sa nasabing tinampo na perming pinangyarihan ng aksidente dahil sa ginibong karerahan asin exhibition kan mga motorcycle riders. Apuera kaini nakipagdialogo si Mata sa photographers kan Marilake kung saan hinagad kaini ang suporta asin pig-inganyar na ipalakop ang importansya kan road safety. Enot nang nagpawagas nin puwersa ang HPG sa 115 km na kalabaan kan highway, partikular na sa Palo Alto asin Devil's Curve. Katuwang kan HPG ang Regional Mobile Force Battalion, Tanay Municipal Police Office asin ang Traffic Management Office kan LGU Tanay. Base sa datos, may tracing aksidente na poon kan Enero 1 sagkod Enero 28 ang saindang nairistro sa lugar kung saan sarong rider na ang nagadan na inapod na Marilake Superman. Mientras tanto, napapanahon para sa Philippine National Police o PNP na magkaigwanin organizational overhaul sa saindang lado asin kinakaipuan na nin reorganization asin bako sa nareforma. Sigun kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil na bako na supisyente ang reforma para maresolbaran ang haloy ng internal problem sa lado kan PNP. Paliwanag kan opisyal na maski maging mantrayumpuman ang saindang mga nakaliis na internal disciplinary mechanisms kay puwan pa man giraray nin pagbabago pagabot sa saindang hierarchical asin militaristic structure. Nagutubod si Marbil na dapat nang amyendaran ang Republic Act No. 6975 o kaya ang Department of the Interior and Local Government o DLG Act of 1990 para magkaigwanin transition ang PNP sa civilian-centric police force. Sa paagi kan flatter structure, mas mapapakusog ang local accountability asin mas magiging makusog ang relasyon kan pulis sa mga komunidad. Padagos pa man girare ang misyon kan PNP para sa transparency, responsibility asin public trust para pagsirbihan asin protehiran ang lambang namamanwaan sigun pa sa pahayag ni Marbil.
Mientras tanto, inanunsyo kan Department of Agriculture o DA ang nakatalaan na pagpaluwas nin 150,000 metriko tonelada nin mga bagas hali sa bodega kan National Food Authority o NFA para masimbagan ang padagos na aumento sa presyo kini sa mga merkado. Sa pahayag kan DA, gigibuhon ang distribusyon sa laog nin 6 na bulan. Piglalauman na papakulpaon kini ang padagos na pag-itaas kan presyo nin bagas sa mga merkado. Sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson na ang monthly release kan maabot sa 30,000 metriko tonelada nin bagas makakatabang para mapababa ang presyo kan bagas mantang preparasyon man ini kan NFA warehouse para sa upcoming na palay procurement season. Pero siniguro man ni Lacson na sufisyente naman ang supply nin bagas kan NFA na magagamit pag nagkaigwa nin emergency sa nasyon. Ipinahayag pa kan NFA na mabakal man ini nin paroy sa kantidad na 23 pesos kada kilo sa mga masunod na bulan dahilan ta nagrarani na ang aranihan na mapuon sa kabangaan kan Pebrero ngunya na taon 2025. Magiging agresibo ang monitoring asin pagprotehir kan Department of Trade and Industry o DTI sa mga consumer kontra sa bako magayon na kalidad o kaya substandard na produkto na nakakalusot sa merkado kan Pilipinas. Sa bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni DTI Secretary Cristina Roque na pagsiguro sa compliance kan mga kumpanya sa mga ipigtalaan na standards para sa produkto ang maprotehir man sa mga manufacturer. Win-win ini para sa gabos. Sinabi kan sekretaryo na habang naghaloy, nagdadakula ang merkado kan Pilipinas. Saro sa mga dahilan kung nata naiengganyo ang mga namumuhunan na maglaog sa nasyon. Dahil digdi sinda sa DTI pigpapakusog ang sindang enforcement para masabayan ang pagrambong kan merkado asin ang demand kay ni. Apwera sa pagdugang nin mga tauhan sa sindang lado, nagagamit naman sindanin artificial intelligence para tulos na masimbag ang mga hapot o kaya concerns kan publiko. Sa mga masunod na simana, makikipaghuron ang DTI sa mga darakulang online platform para mapaghuronan kung ano pa o kung paano pa mariregulate asin mamomonitor ang mga produkto na pigpapabakal online. Binueltahan ni Davao City Representative Isidro Ungab ang pahayag ni Senate President Chis Escudero na dapat kwestiyonon kang grupo ninda sa Korte Suprema iyo ang General Appropriations Act of 2025 o GAA asin bako ang Bicameral Conference Committee report. Sinabi ni Ungab, hinagad na ninda sa Supreme Court na ideklarar na unconstitutional ang bilog na GAA kung sa'y nang basehan ninda iyo ang 28 blankong items sa Bicam report. Tinawan doon pa kanasabing opisyal na importanteng marhay ang Bicam report. Mientras tanto, tinakwanin doon the Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kaknak na mantinido ang pulisya kayni pag-abot sa deployment ban kan mga marinong Pilipino sa mga barkong naglalayag sa Red Sea. Iniapisar kan diit-diit na pagrahay kan sitwasyon may kinaraman sa mga pag-atake kan Houthi rebel group sa nasabi ng kadagatan. Dagdag pa kan sekretaryo na padagos nindang pig-aabisuhan ang mga shipping company na dingo na mag-agi sa nasabing dagat. Natakod kini sinuspender pa man giraray kan DMW ang pagproseso sa shipping owners na dati nang inatake sa Red Sea. Bantang mantinido pa man giraray ang pulisya na right to refuse sailing kan mga marinong Pilipino. Mientras tanto, nakompleto na kan Philippine Navy ang forensics analysis sa submarine drone na na-recover sa Calayan, Cagayan asin pigtutubudan na nag-ESPya sa nasyon. Sa ginibong press briefing sa Camp Aguinaldo, sinabi po ni Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na nahiling sa sendang pag-uugid na ang submersible drone ginamit para sa pagsukol kan rarom nin tubig, pagkuanin salinity asin pagkalap nin sound signature.
Kanhapoton man kung say na nasyon hali ang drone, sinabi ni Trinidad na pig-aaram na ninda ini sagkod sa ngunyan. Mantang nagpapadagos pa ang analysis kan Navy sa saro pang drone na nakuaman sa Masbate kan nakaaging taon. Mantang ang drone na nahiling man sa Bohol kan nakaaging taon, dahil mo na turnover sa inda kung kaya ini sa ngunyan, pigahana pa. Mga tugang iyan po ang detalyes kan mga baretang ngunyan para sa aga. Mga baretang maruluwa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na pong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang Bareta alas 5. Kaibahan si Nems Flora sa Technical Department, Jero Martinez sa IT, Shirley Ron sa Production. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Ballaran, asin Angel Mustaza. Ako po sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,